नुमिदांग वाइरमगी नुमितना संगलमदाय ngangrannaraba mangalakta mohen upambi amada ngatharaduna upambidugi mami yeng tumin phamli numitna mayek senglingai upambidugi mami mayek senglami numitna asum leithakibaga mamidu asum sangdokri aduga mami samkhri ngasai makai uramba upambidugi mami udrabaduda mohen mawon khalai ngasai makai taramba upambisigi mami Namina thoklikai mayek senglami Namina sum leithakibaga mamidu asum sangdokri aduga mami samkhri natte mami sina upambisigi asa haibadura natraga numit sina magi apambani hairibra mani madumak oiramgani namina thokli makai upambidugi mami leirami numina sangkibaga nangi asagum laba mami mangkre natra thangnaba mikupta amuk khalai numiti takre karigi numina takrabadasu mafam sida angan badi leiri mafam sisu mampham thoktabra numina takrabada o ma amangalami haiba taknabra ngaliba angan basina adubu masisu kuiraroi amambana laksin kragani adubo nangdi thorakini hayeng amuk pirakini nangi nangal taibang pan bapumnamakta adubo nangi nangal duna aigi punsibu ngalan bangam kitra ngamloy nangi nangal duna aigi punsibu ngalan bangamloy ngamloy angan bana haknasu adungai Liliga class amata da taminnaringai mohenna kayada nungaijaba mahaki ing taplaba maithong thamoibu huba ngamba mityeng duna mohenbu kayada ngauhankiba mangonda pungau ngauraba mohenna magi mityeng duga loinaba minoktu ujabada kari tauruni mangonda henna ngaujaba natana magi ing taplaba maithong do lonna yengjabana mohengi nungaijabi haibadu oire mahakna leiba mafamda leiningi mahakna satpa mafamda satningi mabu hek ubada asagi mangalama lakpagum mohengi masado inung nungai wakhal su sengi mabu uba khaktada sumaina tawrasinadi karigumba inaktaga leirabadi mohenna toina khanjaba wani asumna nongma hokibana sahigi aroiba exam su loisalakadawre adubu mohengi wakhaldi hongba leite mahaki nungsibana manakta kausinbagum mohen wakhan irang langi haifam tawpam khangde manakta sangsillaga magi apamba aningbadu dongdong hainingba tamningba matang kaya su yaudaba natte adubu matangna matamna mangonda tanjama ipipibide exam loirabadi tha ama ani amu uba phanglaroi masi khanbasidani mohenna waribasi magi leifam su khangde hanglurabasu magi wa ingangang daba matawduda amuk talhalle kamai tawni khanna exam gi aroiba namit yausillagle mohen chabyungna leple ngasidi magi leifam khangdaba sunya yade mohen gi wakhalsina lamjingduna Mamanaba kharaga getta mahakto lakpangai lakle ngairiba mahakto mamanabi kharaga mahakto mayamdudagi itop-topna mohengi mitta uri mohenna yenglingaida mahakti mohengi mapa hentokidawre hendokre mohen ngasisu mabu kaubangamda khangningba khangbangamda ningamda hanba matarabra masibu kanada taina doino ngasidi class hauba numitni tha ama ani khangjarakpa maisado koklani mahausagi matawgumna mohen college ngana lai mana magi class tamne lakpada kanano ama class manungda phamba oi mohen karisu khallude class tamna prap sangsille naksil lakpadudadi ure class manungda leiriba mi do atai kana su oiramdre
mahakna khwaidagi khanjaba nungsijaba misakduni mohen thajade amuksu munna yengluri soidre misakduni mane misakduni mohen class manung de sanglaga phampham amada phamle class manung duda kanamata leite subnagi makhoini khak natana mahakti kari kari no khara iduna leiri mohenna mangonda yengduna lei matang sap sare taibang mapuna tanja amadi pibire magi aningba apamba du hairage phongdok lage sap yungna khalle mohen adudai tapna tapna manakta sangsille manak yogadaba khasik tangaire mihul dangdang songlai khalle kamaina haine khanjanana mohen mangonda yenglui mana leithorakpaga mapasana rui mitka misana baduda mohen manakta sangbangamda class tagi mapan thore oh tanjama sumanglaba matam leri tanjangai kini tanjangai bada nongmagi mathangda nongma hokiduna sahi dusu sahi loisin kidore tha ahumda ngaisilakle sahi loiramdai oibanara hanadagi class amatada taminarakpagi ikhang khangnaraba haibadu oibanara hojikti mioi pumnamak amana amabu kauna ngangnaduna isam samna loinarakle kauna ngangnaramdaba kaya kauna ngangnarakle adubu mohendi mahakpu samna khallupa yade karigumba mabu kauge isam samba wa ama haige khallabasu thamoidadi karigumba khara adum phawre sibu karigino hojikti mohenna lona yengsabadu mahaknasu khangba male karigumbada masu mohenda lona yengsai anido lona yengnabada mapasana mitka misanaba kaya yaurai matamduda thamoi aniduda lonthokdana kari no hainabagum tawi adubu lonthokdaba oibana thamoi anido khangnaba iwat bagum tawri adubu haukiba tha amarom sidadi mohenna ahongba khara uba horakle mohen ubada hana uramdaba utlamdaba saktam khara mohenna leligi mafamdagi handak uba phangli masina mohenda khanpham khangdaba wakhal kaya khalhalli mahakna lakpada mohen uraba mahak mafamdo thaidoklaga satli karigumba atai lambi natraga satpham leitraba mohenna satkitri phau mafam amada sangsinduna lei aduga karigumbada mai onsinduna thengnarabasu mohenbu hangoibagum hanna yenglamda koithoklaga satki aina khanbaga kayada taiwonaraba masi aina thohanbani haisira fai handakti aingonda phawriba magi nungsibase fajinduna thamlaroi masina aingonda pambai amadi soidana piragani mohen handakti mamangaiga manakidre magi aningba apambadu phongdoknaba kanna honarakle karigumba tanja ama phanglaba mohen wafamdo hongdoknaba selli hanadagi khara khanglaba lilina wafamdo atopa wafam amada theidokki mahoksana bibiba tanjadusu mahakna mahakki oina loksilli mohenda ngangnabagi matam phau pidana mohen phanakanna honai adubu honaba pumba mahakna arembada tahli matamduda mohen mamanaba mayamgi mamangda ikaiba kaya nangdaba nate adubu mahak karisu oina khallude hena dum thongna hapagumme karigumbada matamduda mohenda lilina nungsina yengjaba matangsu yaudaba nate masinane mohenda kok ngawalibase magisibu tasengna aibu nungsiribra natraga pothaba haitaba matam madi asum satkibana hojikti class loigadaba tha amakhakta ngaisilakle matang sida mohenda asoba tanja ama pibire handak sahi sidagi mayam amuk hanna taminnaba phanglaroi unabasu phangkidaba yai khanduna picnic ama sille masigi mahaidune mohenna kaurangna ngairibase adubu mahaiduna mohenda atopa awaba ama hablakpa natana karisu kanagide masidasu mahakna mohen khangba ngamlakte mohen numitigi numidangdu henna tumba yaramde sahi loidringai matam leiringai dadi karisu khallude adum yajarakani khalami adubu hojikti matamsu laisilaktre subnagi
ꯊꯥ ꯑꯃꯈꯛꯇ ꯃꯁꯤꯁꯨ ꯌꯧꯈꯤꯗꯕ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯣꯡꯂꯛꯂꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯨꯔꯤꯕꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝꯁꯨ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯣꯍꯦꯟ ꯈꯣꯏꯔꯥꯡꯕ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯏ ꯃꯣꯍꯦꯟ ꯆꯦ ꯀꯂꯝ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯛꯏ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯔ ꯏꯔꯤ ꯏꯕ ꯂꯣꯏꯗꯨꯅ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯁꯣꯜꯂꯦ ꯆꯤꯊꯤꯁꯤ ꯍꯌꯦꯡꯃꯛ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝꯁꯨ ꯃꯣꯍꯦꯟ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯣ ꯈꯔ ꯊꯦꯡꯉꯤ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ ꯂꯣꯏꯔꯕꯗ ꯃꯥꯅ ꯄꯤꯔꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯛꯇꯕ ꯌꯥꯏ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯗ ꯆꯤꯊꯤꯗꯨ ꯄꯤꯕꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯗꯨꯅ ꯆꯤꯊꯤꯗꯨ ꯄꯤꯅꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯣꯍꯦꯟꯅ ꯂꯥꯞꯇꯛ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯃꯣꯍꯦꯟꯅ ꯎꯔꯦ ꯆꯤꯊꯤ ꯂꯧ ꯌꯥꯗꯕꯗꯨ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯕꯅꯣ ꯃꯣꯍꯦꯟ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯗꯒꯤ ꯆꯤꯊꯤꯗꯨ ꯂꯧꯔꯒ ꯃꯈꯨꯠꯃꯛꯅ ꯄꯤ ꯂꯧ ꯌꯥꯗꯦ ꯂꯧ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯈꯪꯂꯕꯗꯨꯗ ꯃꯣꯍꯦꯟ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏ ꯆꯤꯊꯤꯁꯤ ꯂꯧ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯨꯇꯪꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯣꯍꯦꯟꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯃꯣꯍꯦꯟ ꯃꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯤꯕꯁꯤꯁꯨ ꯄꯥꯝꯃꯨꯏ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯁꯨ ꯀꯨꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯅꯪ ꯋꯥꯔꯧꯅꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯥꯎꯅꯨꯀꯣ ꯃꯣꯍꯦꯟ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏꯗꯕ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯣꯍꯦꯟꯕꯨ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯁꯤꯡꯒ ꯒꯦꯠꯂꯣꯝꯗ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯣꯍꯦꯟ ꯃꯥꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯀ꯭ꯂꯥꯁꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯣꯍꯦꯟ ꯃꯇꯣꯝꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯗꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗ ꯃꯣꯍꯦꯟ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯎꯅꯅꯤꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝꯗꯤ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯈꯪꯂꯝꯗꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯁꯨ ꯇꯪꯗꯥꯡꯕ ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯪꯂꯨꯕꯗꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯇꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯪꯂꯨꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯔꯤꯅꯥꯗꯤ ꯈꯪꯂꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯃꯣꯍꯦꯟ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯔꯤꯅꯥ ꯊꯤꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅ ꯍꯥꯜꯂꯝꯂꯦ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯃꯣꯍꯦꯟ ꯔꯤꯅꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯤꯂꯤꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯍꯪꯉꯤ ꯄꯥꯛ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯇꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯪꯂꯛꯏ ꯃꯣꯍꯦꯟ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯈꯨꯝꯗꯦ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩ ꯃꯣꯍꯦꯟꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯔꯤꯅꯥꯗꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯛꯇ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯃꯣꯍꯦꯟ ꯌꯦꯡ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯣꯍꯦꯟ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝꯕꯨꯗꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯆꯠꯂꯨꯅꯨ ꯂꯤꯂꯤꯅ ꯎꯔꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯣꯏ ꯃꯥꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯎꯔꯒ ꯃꯁꯥꯅ ꯃꯁꯥꯕꯨ ꯍꯟꯊꯅ ꯈꯟꯖꯩ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯗꯦ ꯃꯣꯍꯦꯟꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯔꯤꯅꯥꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯂꯩ ꯃꯔꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯩ ꯃꯣꯍꯦꯟꯅ ꯃꯗꯨ ꯍꯥꯏꯁꯤꯟꯅꯕꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯩꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯔꯤꯅꯥꯅ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯣꯏꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯃꯥꯗꯤ ꯃꯣꯍꯦꯟꯅ ꯃꯥꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕ ꯔꯤꯅꯥ ꯀꯩꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯃꯣꯍꯦꯟꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯈꯪꯕꯗꯤ ꯅꯪ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯩꯅ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯄꯤꯕ ꯌꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩ ꯆꯝꯊꯣꯛꯀꯦ ꯈꯟꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗꯁꯨ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯖꯗ꯭ꯔꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯔꯤꯅꯥꯅ ꯃꯗꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯅꯪꯅ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯄꯤꯕꯗꯤ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯜꯂꯤ ꯃꯥꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯐꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯥꯅ ꯅꯥꯊꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯣꯍꯦꯟꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯒ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯃꯁꯤꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯆꯃꯝꯅꯍꯜꯂꯦ ꯔꯤꯅꯥꯅ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯨꯅꯤ ꯂꯨꯔꯤꯁꯦ ꯃꯥꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯤꯁꯦ ꯃꯣꯍꯦꯟꯅ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯈꯪꯗꯕꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯄꯥꯟꯗꯕꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕꯗ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯐꯥꯎꯔꯤꯕ ꯑꯋꯥꯕꯁꯦ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯐꯥꯎꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯈꯪꯒꯗꯕꯅꯤ ꯔꯤꯅꯥꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯐꯥꯎꯔꯤꯕ ꯑꯋꯥꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯤꯂꯤꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯈꯥꯡꯂꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯃꯗꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯈꯪꯕꯁꯨ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯤꯂꯤꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯈꯪꯗꯕꯤ
ꯊꯃꯣꯏ ꯄꯥꯟꯗꯕꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗꯤ ꯄꯥꯛ ꯆꯥꯎꯏ ꯅꯪꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯃꯣꯍꯦꯟꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗꯨꯗ ꯆꯟꯅꯗ꯭ꯔꯦ ꯁꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯔꯤꯅꯥꯅ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪ ꯈꯜꯂꯤꯗꯣ ꯑꯣꯟꯅꯔꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯃꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯍꯟꯗꯕꯅꯤ ꯃꯣꯍꯦꯟꯅ ꯃꯔꯝꯗꯨꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯅꯤꯡꯂꯤꯕ ꯔꯤꯅꯥꯅ ꯃꯔꯝꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯅꯪ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯃꯔꯝꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯈꯪꯕꯗ ꯅꯪꯅ ꯂꯤꯂꯤꯕꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯥꯟꯅ ꯎꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯀꯤꯕꯁꯨ ꯐꯥꯎꯒꯅꯤ ꯃꯣꯍꯦꯟꯅ ꯑꯩ ꯑꯇꯩ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯔꯝꯗꯨ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯅꯤꯡꯂꯤꯕ ꯔꯤꯅꯥꯅ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯗꯕꯅꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯋꯣꯡꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯔꯣꯏ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯕꯨ ꯂꯥꯟꯅ ꯈꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪ ꯃꯁꯤ ꯀꯅꯥꯗꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯑꯣꯏꯅ ꯋꯥꯁꯛ ꯃꯣꯍꯦꯟꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯖꯧ ꯑꯩ ꯀꯅꯥꯗꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯑꯣꯏ ꯔꯤꯅꯥ ꯆꯤꯟꯅ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯆꯦ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃꯗ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯔ ꯏꯔꯒ ꯃꯣꯍꯦꯟꯗ ꯄꯤꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯣꯍꯦꯟ ꯃꯔꯝꯗꯣ ꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏ ꯌꯥꯎꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝꯁꯨ ꯑꯩ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯔꯤꯅꯥ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯣꯍꯦꯟ ꯆꯦꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯁꯛꯐꯝ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯤ ꯃꯁꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯁꯨꯡꯌꯥ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯁꯤ ꯔꯤꯅꯥꯅ ꯍꯥꯏꯖꯤꯟꯕꯅꯤ ꯂꯤꯂꯤꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯅꯕ ꯁꯤꯟꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯃꯣꯍꯦꯟ ꯔꯤꯅꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯗꯤ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ ꯌꯥꯎꯈ꯭ꯔꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ ꯂꯣꯏꯕ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯇꯦꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗꯣ ꯃꯣꯍꯦꯟꯗꯗꯤ ꯄꯨꯡ ꯀꯌꯥ ꯉꯥꯏꯕꯒ ꯃꯥꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯣꯍꯦꯟ ꯀ꯭ꯂꯥꯁꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡ ꯘꯔꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ ꯂꯣꯏꯕ ꯋꯥꯅ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯔꯤꯅꯥꯁꯨ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯔꯛꯏ ꯃꯣꯍꯦꯟ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯔꯤꯅꯥꯗ ꯍꯪꯉꯤ ꯔꯤꯅꯥ ꯅꯪꯅ ꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯆꯨꯝꯕꯔꯥ ꯃꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯖꯤꯟꯕꯅꯤ ꯔꯤꯅꯥ ꯃꯣꯍꯦꯟ ꯌꯦꯡ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯁꯤ ꯑꯆꯨꯝꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯤꯟꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯂꯝꯗꯦ ꯃꯥꯁꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯣꯠꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤ ꯃꯁꯥꯅ ꯈꯪꯖꯕꯁꯨ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯃꯥ ꯋꯥꯈꯜꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯈꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯔꯤꯅꯥ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯣꯍꯦꯟ ꯔꯤꯅꯥꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯥꯝꯂꯨꯕ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯔꯤꯅꯥ ꯍꯦꯛ ꯆꯠꯈꯤꯕꯒ ꯃꯣꯍꯦꯟ ꯋꯥꯈꯜꯒꯤ ꯂꯨꯔꯕ ꯏꯊꯛ ꯏꯄꯣꯝ ꯀꯌꯥꯅ ꯄꯜꯂꯦꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕ ꯏꯄꯥꯛ ꯑꯃꯗ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯆꯤꯡꯊꯔꯤ ꯃꯣꯍꯦꯟ ꯂꯤꯂꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯁꯤ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯅꯨꯁꯤ ꯀꯗꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯂꯤꯂꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯀꯧꯔꯔꯤ ꯃꯁꯤꯃꯛꯅ ꯂꯩꯇꯥꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯈꯜꯗꯨꯅ ꯂꯝꯖꯤꯡꯗꯨꯅ ꯃꯣꯍꯦꯟꯕꯨ ꯂꯤꯂꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯍꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗꯗꯤ ꯂꯤꯂꯤꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯐꯅ ꯍꯪꯗꯨꯅꯁꯨ ꯐꯅ ꯊꯤꯗꯨꯅꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯀꯗꯣꯝꯗ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯇꯪꯗꯥꯡꯕ ꯑꯃ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯈꯪꯅꯕꯗꯤ ꯐꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯖꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯔꯦꯝꯕꯗ ꯇꯥꯔꯦ ꯂꯤꯂꯤꯅ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯕꯨꯗꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯂꯤꯂꯤꯕꯨ ꯍꯪꯕꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯈꯤꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨꯒꯤ ಮಿꯠꯌꯦꯡ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯔꯛꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯃꯣꯍꯦꯟ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯋꯥꯔꯧꯏ ꯋꯥꯔꯧꯗꯕꯁꯨ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯁꯨ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯒꯤ ꯐꯜꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯀꯌꯥꯗ ꯑꯅꯧꯕ ꯑꯁꯥ ꯑꯃꯃꯝꯗꯤ ꯄꯤꯔꯔꯕ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯑꯁꯥꯗꯨꯅ ꯃꯣꯍꯦꯟꯕꯨ ꯀꯜꯂꯕ ꯋꯥꯈꯜꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯧꯗꯣꯛꯍꯟꯕ ꯉꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯣꯍꯦꯟꯗꯤ ꯑꯁꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯋꯥꯁꯛ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅꯔꯛꯂꯦ ꯋꯥꯁꯛꯇꯨꯒꯤ ꯃꯒꯨꯟꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯡꯗꯁꯨ ꯉꯥꯛꯄ ꯉꯝꯈꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯕꯗꯤ ꯉꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯁꯦꯝꯕꯤꯔꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯈꯪꯂꯝꯒꯅꯤ ꯃꯣꯍꯦꯟꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯁꯛꯇꯨꯒꯤ ꯄꯟꯊꯨꯡꯗꯨꯁꯨ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯃꯣꯍꯦꯟ ꯐꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯇꯞꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯃ ꯈꯪꯅꯤꯡ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯄꯒꯨꯝ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯥꯔꯛꯏ ꯑꯣ ꯄꯣꯠꯁꯛꯇꯣ ꯐꯪꯂ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯐꯨꯔꯤꯈꯥꯎꯗꯒꯤ ꯇꯞꯅ ꯂꯧꯊꯣꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯃꯥꯅꯦ ꯄꯣꯠꯁꯛꯇꯣ ꯃꯥꯅ ꯂꯤꯂꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯏꯈꯤꯕ ꯆꯤꯊꯤꯗꯨꯃꯛꯅꯤ ꯆꯤꯊꯤꯗꯨ
ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯣꯍꯦꯟ ꯀꯔꯤ ꯈꯜꯂꯨꯔꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯈꯨꯠꯃꯛꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠꯃꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯄꯣꯟꯅ ꯆꯦꯅꯥ ꯑꯃꯈꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯗꯣ ꯑꯅꯤ ꯊꯣꯛꯅ ꯆꯤꯡꯊꯣꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨꯅꯁꯨ ꯄꯦꯟꯗ꯭ꯔ ꯃꯥꯅꯦ ꯑꯅꯤꯗꯒꯤ ꯃꯔꯤ ꯃꯔꯤꯗꯒꯤ ꯅꯤꯄꯥꯟ ꯃꯆꯦꯠ ꯀꯌꯥ ꯊꯣꯛꯅ ꯃꯆꯦꯠ ꯃꯆꯦꯠ ꯇꯥꯍꯟꯈꯤ ꯃꯆꯦꯠ ꯃꯆꯦꯠ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯆꯦꯖꯦꯠꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯦꯡꯂꯕ ꯄꯥꯎꯗꯝ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯆꯦꯠ ꯀꯌꯥ ꯊꯣꯛꯅ ꯇꯣꯈꯥꯏ ꯇꯣꯈꯥꯏ ꯇꯥꯔꯕ ꯀꯥꯟꯁꯤꯗꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯄꯥꯎꯗꯝꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯗꯅ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯏꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯍꯟꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯣꯍꯦꯟ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕꯒꯤ ꯆꯩꯅꯥꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯂꯥꯎꯍꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯆꯦꯠ ꯃꯆꯦꯠ ꯇꯥꯍꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯆꯦꯖꯦꯠꯁꯤꯡꯗꯣ ꯆꯥꯏꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯩꯅꯥ ꯑꯗꯨꯃꯗꯤ ꯇꯥꯁꯤꯟ ꯂꯣꯠꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯗꯤ ꯉꯝꯍꯟꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯣꯏꯖꯥꯏꯅꯅ ꯃꯆꯦꯠ ꯃꯆꯦꯠ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯉꯧꯕ ꯆꯦꯖꯦꯠꯁꯤꯡꯗꯨꯅꯗꯤ ꯃꯣꯍꯦꯟꯗ ꯍꯪꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯔꯥꯜꯅ ꯀꯔꯤ ꯃꯣꯍꯦꯟ ꯋꯥꯍꯪꯗꯨꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯃꯁꯥꯅ ꯃꯁꯥꯗ ꯄꯤꯖꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯣꯏꯖꯥꯏꯅꯅ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯆꯦꯖꯦꯠꯁꯤꯡꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯤꯉꯩ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯑꯃꯝꯕ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯐꯝꯗꯣ ꯃꯝꯂꯤ ꯃꯝꯂꯤ ꯇꯧꯔꯦ ꯃꯣꯍꯦꯟ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯂꯩꯅꯤꯡꯕꯅꯤ ꯆꯟꯅꯤꯡꯕꯅꯤ ꯂꯩꯔꯣꯜ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡꯗꯣ ꯁꯤꯊꯍꯧꯗꯅꯕ ꯊꯃꯣꯏ ꯋꯥꯈꯜꯗꯁꯨ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯝꯗꯦ ꯈꯜꯂꯔꯣꯏ ꯈꯜꯂꯛꯂꯕ ꯋꯥꯈꯜꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯃꯇꯝꯗꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯆꯦꯖꯦꯠꯁꯤꯡꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯪꯅꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯥꯡꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕ ꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯄꯨꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ